أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وعليه نتوكل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga luksami, mga pagariami, mga babayami, mga ariami, mga watami, hadir kami imanto di mamakinag. Panintano si Allah lalayon mabaloy tanu mga pagtao di inian di pamakinagan sukatero sarta papagunutan yan sumapiyaw. Ayakatero Allah na alladina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana ulaika alladina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. So sirano tuatig Allah di iran di ipammakinagan sukatero sarta ining gulalan niran sumapiyaw na siran mga tao mampunay sa pamikiran nagusiran mga tao mga tuturo. Giyanan kapag imbitara Amerikano sa kapammakinagtano kasanggaytano sa oras tano may pamakinagtano sa geng kaya mga bandingan na di tano di pamagusen kakalo-kalo na pagkaadnap kataguan siya ko mga pusutano na pagkapikir tano siya ko mga oras na direktan di makanggayaguna. Kinan isabab imanto na ayatano din sumpatan so mew na discuss tano sa di tano di kapamagusaya siya ko kawalawla sa alungan na mori. May pamagusay tano so manusia patpang kata kapagadnaw no Allah siya ko tiyano mga luks tano ikadua na si saging kaya dunia ikatlo na si saging uto akubur ikapat na so kapagataling matano sa alungan na mori na igira di tano di ipamikiran so kapagataling matano sa alungan na mori ging kuta mga tutul tanron taman sa kapagasul mga tao sa surga kapagasuldiran sa naraka nagugiyang ko to mga balas ititilagad wala ko mga tao mga laiparateya na gusto mga siksa initilagad wala sa iko mga tao may mangungkir na dita karaot pamandapat dita praotan pamikiran sabab sa supakasul sa surga na ayamino-minos imgeron wallah akasurgaan na makasapulo mata kapaso dunia. Ginan imino-minos ang mapambagyan no tao sa kasurgaan. Diyang gutwa tudultan no amore puriya tigu Rasulullah apakasulsi ko surga amore puriya apakanara apakaliw ko naraka na amikasulsi ko surga na pateruun wallah idhab fadkhul al-jannah فإن لك مثل الدنيا وعشرة أمثالها فكان يقول ذلك أدنى أهل الجنة منزلة ترون والله أسدك سيكو كسرغان kamataan ama pembagian kako surga so isen o dunia sama kasapuluh mata kapaabagian kako kasurgaan na gitu atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minus ibagian atau siku kasurgaan naking kutua maganwallah sa makasapulong mata sa dunia. Malutan mo na di pamikiran api agibu ang kaya Marawi, api agibu ang kaya Lana del Sur, gibu ang kaya Pilipinas, ibigir tan wallah nagu enterud na dunia no pamakubarkad maganwallah na dingkanan mausar apamandapat dingka
dingga di pamikiran aging kan na muri-puri pagasulsi ko surga, muri-puri pagasulsi ko neraka jahanam. Aging kanan mga tao bagan wallah sa maisen umakasapul mata kapsu dunia. Giyang ko tuwa imbagay kiran wallah bagar. Mani isa kiran na bagan wallah sa bagar mabagar. Aya ka ba sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin na inna rajula min ahli al-jannati la yu'ta quwwata mi'ati rajulin fil aqli was-shurbi wal-jima'i was-shahwa. Mata natigu Rasulullah umani sakata wa mama surga pakasudun wallah si kwa surgaan nambagan wallah sa magatus abagram magatus amama si kukakan nagukainom nagusukang babungunan sa walay naguso baya aginawa bukaan ro wallah so baya aginawang ka si kukasurga ang kata kapanian amagatus abaya aginawa gyuto sabab upamako batanunan di pamikiran na aging kanan katiru wallah katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baganu manisa sa magatos abagar amama na ditanwanan praot na kira-kira nagupamandapat. Giya panaging kutwa kinipakaisi ang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matutulo Abi Hurairah aging kaya hadith na hadith ay sahih tatur kaya sahih ni Albani at tigiya inipakaisi at tigo Abi Hurairah ku Rasulullah tigiran nafdi ila nisa'ina fil jannati kama nafdi ilayhinna fid dunya والذي نفس محمد بيدي إن رجل لا يفدي في الغداة الواحدة إلى 100 أذراع upama atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah nas kami napkaubami su mga karumami si iku dunia na kaubami siram mambu si iku surga Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay batsi ko tumatangan siapa ko tumatangan ko ginawa ko kaso isaon na isa mama na kaubay niyan siya ko kasurgaan so magatos raga kung mababas sa alungan magababas sa alungan na magatos araga kaubay niyan at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suditan sandi ka pamikiran na apiagin ang aging kanan ang mga tutultan di ka pamikiran ditanunan praot na nagdagda wanda manayanan aging kanan mga tutulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giutoy sabab upamakuwayat na di pangandudi ng sututulan si iku naraka na aging kaya ka narakaan na aya mino sa tigo Rasulullah siksa si iku naraka nagyang kuta pakatitalong paan sa apoy pendidi otakyan na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pendidi su otakyan nagyuto tigo Rasulullah mino-minos ikanarakaan na giyang kutua pakatutalampaan sa ambala apoy. Giyang kaya apoy tanong sa giyang kaya dunia na sasanggitan sa si iku pito pulong gintas si iku na apoy si iku naraka jahannam. Nagina na ang apoy si iku naraka jahannam na api anda siran din sumong na kumiranon lahum min fawqihim dulalun minan nar wa min tahtihim dulal dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Si iku kapuro andiran na milapilapis sa akadag si ipman sa kababaan na milapilapis sa akadag nagihanan di ipangal ko Allah ko mangorip niyan na hay mangorip na kanatigo Allah na kalak na ko niyo ginan sabab upama ko batanud ding dagda sa mga tao si ko naraka na disiram pematay na dikiraman pelawagan so siksaon kaandiran kataami so kasopi ito kanarakaan walladina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adabiha kadhalika najzi kulla kafur. So siran tua memang ungkir na mapambagi indiran so naraka jahannam sa dikiran
di siran tinggasan kami kuan na matay siran na di kiraman pelukaan so siksaon na ginan din ibalas ulangwan ami tungkir. Yuto'y sabab upama ko pagisi isu pagkanaraka at igu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يقول الله تبارك وتعالى لأهون أهل النار عذابا لو كانت لك الدنيا وما فيها أكنت مفتديا بها فيقول نعم terun wallah saging kuta minus ikasiksaan siku neraka jahanam upama atigu wallah ku barkan began su dunia na gusto matataguan na kabaluyo tuaging kutua dunia kasi ku dunia isengger ka ipraga ka ipagaon ka saging kasiksa ka na pterun minus ikanarakaan aging kutua tigen anaam uwaya tigen ipagunakan saging kay ginawakan sigo saging kasiksa ilay ni umano tuaging kutua kapsunditian upama kubon began sa dunia rakyang pan sa dunia na upama kubanin kile susik kasiksaan niyang kung neraka jahanam na pakarod na iyang ganyan ibigyan surkian si ku dunia iraga iyan surkian si ku dunia asar buka di masiksa gyuto'y sabab may panutulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aligyan ko to dua ka klase megintaw si ku dunia paganero na megintaw naging kutua ded na bon pakalawan akawas sa mga osa ded na pakalawanun datu ku mga datu ded na pakalawanun kaya sawitan yan suka pagintaw nagugiyong kutua tao apagkamarmaran sa iku dunia ayabu miatat ayabu ini pagintaw niyan sa iku dunia nakambuko ka problema sabab saging kutua da agsiyan na pianutulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka pagkataling umeran sa alungan na mori. Peter Rasulullah yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah. Fayusbaghu fi an-nari sabghatan thumma yuqalu ya ibn Adam hal ra'aita khairan qat wa hal marra bika na'imun qat fayaqulu la wallahi ya rabbi ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله يا ربي ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط كين حديث نما بقرأ حديث ka pianutul Muslim aging kaya haditha may batiyatano tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iteling sa alungan namori aging kutua kawas sa mga wasa dad na pun pakalawan si iku dunia abigan wallah salimu na iteling mo wallah sa alungan namori kitaling mo sa alungan namori apad ko pemakan narakaan na isumbuiran si iku naraka jahanam sama kay sesa asarbu ka magnamian su kasupi itu kan narakaan asarbu ka mailenian su pimbarang asiksa si ku naraka na ku anong buo mga malaikat na pakaisaan hembo wata anu adam baad na mieleng ka ku dunia mapya baad na sumigadir ka alimu si ku dunia dua pakai sa ino baad na mieleng kasi ku dunia ni pakapi aginawang ka ino baad na sumigadir ka kapipi aginawa si ku dunia nagyuto na ayat ni pagintaw niya si ku dunia nakasunur kapipi aginawa kang gaya gumaya kakagi ang magagaos siya na ginaw niya na ayat sumbagyan na tigyan na la dad na hera hay kanang ko dad na bako barakan bako melay si ko dunia mapya gudad na barakan sumegad alimu kaya lipatan yan din so kiyang gaya gumayan yan kaya lipatan yan so mga PPA building yan
mga PPA Karuman yan, mga PPA Asinden yan, mga PPA so langwan adinen di suwitan yan si kudunya kelipatan ninuto sa tiganala wallahi ya rab da at tigan man ay hey sepakor kahikad nang ko kaso kaya paginto kan sa dunia na dad na sumigadar na mapya udad na mele kan ini pakapya ginako ayap man at tigu Rasulullah isi naging kutwa tao ap kemermeran si kudunya giyang kutwa tao ayat ni pagintaw niyan si kudunya na problema na pakasulin si ko surga isumbuiran si ko kasurgaan pakasagad niran si ko kasurgaan sa dimati asal buka mabunin su kasurgaan maganditar sa gingutan ditan pakipanditar ko pakasul sa surga gugyang ko to ang mga sapadan mga darurupa ang mga pipia na pateruun wallah pateruun na himbo taan wadam baad na sumigadir ka amargan sa iko dunia baad na sumigadir ka aawid akal sa iko dunia na may ateruin mabuala wallah ya rab ibat si iko kadnang ko kadad na sumigadir ka na aawid akal dad na sumigadir ka na kapambubuko dad na sumigadir ka na kiyargan na nakuron sa iko dunia na kelipatan niyan naging kuto kaya pagintaw niyan aka problema awid akal kambuko kasabab sa geng kuto din yan magagao sa ginon yan nasabab ko kaya pakasuldian sa damati si ko kasurgaan na miyada uto sa pamikiran niya naging kutuwa mga problema mga awid akal kaya sinagadanin si ko dunia na suditan usan ni ka pamanutula na di sumalaad na raradyan mapraradyan si ko mga ginootan nagiyanan pamanutulun tanu aging atharul iman bil yawmil akhir so mga rarad o kapaparati si salungan namori upun karon parati aging kaya mga tutultanong apian utultanong so kapakatindig ubangkit kapakataling mo alungan namori at tindig tanong sa alungan namori apat puluragon at tumitindig tanong adan penasoyaw dan na mga tinlas ka mga talan diyang sumangataw na tigua isa ay Rasulullah makapkakalebos sa mga babayago sa mga mama na Peter Rasulullah ay Aisha na dingkad na ng pipikira ka din kagaw man isaw banyan may leso padiyan sabab sa geng kanan amasa nagtunganenan amalawid akal tunganenan amargo naging kanamasa kapataling mataw sa alungan namori na anto na ira mga rarad o kapaparatiya sa alungan namori na paganayararad na takwallahi azza wa jalla paganero na mapraradyan rakata na kadalam rakata so kalak paratiya sa ikwallah kiyang kaya kalak paratiya sa ikwallah na mapraradyan rakata kataguan ta sa kalak kataguan ta sa babaya kubalasullah kalak sa iku kanarakaan wallah upama kugyang kaya kalak sa ikwallah na matagur katanong na mitagumpiya tanong kagyang kaya kalak iwasiyat wallah kumengaw na agupangawari Peter wallah walakad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyakum anittaqullah sabnarati wallah inwasiyat amin si iku piyamamagan sa kitab amyangaw na niyo nagusakan wati wallah sa kikalak niyo si wallah wasiyata iw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sir katano palaya Peter wa Rasulullah wasikum bitaqwallahi was-sam'u at-ta'a rawahu at-Tirmidhi ipagwasiyata ang kanwatigu Rasulullah sukalak si ikwallah na kanabasambuta taman ka an pana pengusyatan yan kung mga sahaba espesyal daturo Abu Dhar tigu Abu Dhar aqala lay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillah haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan rawahu Tirmidhi wa hasan wa Albani Peter o Rasulullah si iku Abu Dhar Peter rak na tigu Abu Dhar Rasulullah ittaqillah haythuma kunt kakalakan ka suwallah sa api anda kadin matatago na kakalakan ka suwallah matago ka sa masjid matago ka sa padian matago ka si iku lamisaan ka adinggal bukan matago api anda kan matatago na kakalakan ka suwallah ginan isabab aging kaya kalag si iku Allah na wasiyata o
Allah si erktanu palaya wasiata iu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasiata iu Abu Bakar ku kada tu yan sa katiru na amma bad fa inni usikum bitaqwallah mata nati Abu Bakar ipawasiata kan kanu sukalak si Allah wasiata iu Umar ibn al-Khattab si ku wata ana Abdullah amma bad fa inni usika bitaqwallah azza wa jal bisuratan Umar so wata ana Abdullah atige na orianian na mata na tigu Allah mata na tigu Umar pagusiata kan ka agen kay kalakse ko Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na din ni pangnin si ko Allah ibgirun wallah sukalakse ko Allah ayadu Rasulullah na tigan Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya Allah tigu Rasulullah na bagan kasi ko ginaw ko sukal kon nagusakay pagasutirun sutiyang kakasakay pagtaralbi makasutirun may panutularan o Muslim giyang kay akalak si Allah na anda din ikapadalmian rakatan mitigumpiatan ay katiru Allah sa suratul Baqarah na tigan wattaqullaha la'allakum tuflihun kalakan niyo so Allah ka ang kano mamakadag upama ko sa katanwai mababalin si ko mga darba na kataguan sa kalak na mitagumpiatan kapalakaan rakatan wallah sa mga kabarakatan apun si ko mga langit na gusto kabarakatan apun si ko lupa Peter wallah walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard sa suratul A'raf upama buati wallah sumagi ingad si ko ingad na malaksiran kataguan siran sa kalak na lakaan na mikiran sa mga kabarakatan na po sa mga langit na gusulupa so mga kabarakatan sa mga langit na gusulupa na lakaan na mikiran natin wala so mga pagpartan na pagkalono pipia so mga sedatan na pagmukaan rakatan wala so pagparian na mukaan yan rakatan amay kakataguan tano sa kalakse wala agianan ipaganay ararad ukalak kapanutula si kualungan namori kapaparati ang kasi kualungan namori katagungan yan sa kalakse ko Allah anto na imaan na kalakse ko Allah so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na inipakay si ko Kaab o anto na ay imaan na kalak na Peter ibn Kaab na tigina ama salagta tariqan da aswaq qala bala qala fama amilt qala shammartu wazdahadtu قال فذلك تقوى الله طبراني تفسير التبري Peter no Kaab at tigana hey Umar baka da makaukit sa lalan adna mga surukon na Peter o Umar hey Kaab na makaukit ako sa lalan adna surukon na tigo Kaaba anto na ipinggulo lang ka sa kaya ukit ka sa game kutua lalan adna surukon na Peter o Umar Sammarto lumiulos ako at tigo Umar ibn Khattab lumiulos ako wasdahadto sumiyagad ako sa magaan may naguntaman ako sa dirakan kasuruki na Peter o Kaab ginan sumaana akalaksi ko Allah so Ibn Taymiyyah rahimahullah na inusenian o anto na iptero na kalak si Allah kati sumaana o kalak tigana at taqwa fi'lu ma amara Allah bihi wa tarku ma naha Allah anhu sa majmu'atul fatawa Pituro Ibn Taymiyyah ayat tigyan akalak si Allah na sukanggal baka ko inisugu Allah na gusto kita gakang ko inisa parwallah ginan ima na kalakse ko Allah so kanggal baka ko inisugu Allah so kasahada inisugu Allah so ketendig ko sambayang inisugu Allah so kabagay sa kapusa kabagay sa zakat kapnay haji inisugu Allah so kansihad inisugu Allah so langwan na suguan na suditan rundi kanggal baka na giyuti ima na kalakse ko Allah
So kibaga ko ini sa parolla, langwan ini sa parolla, ini sa parenso kandermat, ini sa parenso kapagubog, ini sa parenso langwan na kapriba, langwan na kapamaganta, langwan na marata, ini sa parolla, na so kita palakan kaon, kiganakan kaon, nagyuti maana akalak sa ikwalla. Siyumpatan utalak bin Khubayb, at tigina tarju tawab Allah, wa takhafu iqab Allah. Ay tigin man iya, kapanggalbakang ka, siku inisugur ka wala, na aarap na ka agyang kuto balas apun sik wala. Arap na ka subalas apun wala. Ino kami simbayang, kaarap-arap ka kubalas su kambarajuma, 27. Arap-arap ka sa bakalukalo na kadaang ka sa dusa ka, umanisala kada milakad ka na kada ang kasadusa no sa salakado na may surat balas eno ka miyamat ya sa Quran ka ang kanyan masapa sa alungan na mori eno ka miyamasa kakagia ang kamakasud sa surga gyutoy sabab pa kininggularan kasi ko suguan wallah aarapan ka aging kuto balas wallah aarapan ka aging muta balas wallah initapalak ka mambu aging kuto ni sa par ka wallah kakagi akalak ka saging kutwasik sa iyan. Inung kay ni bagaso kapalapalpas sa wakto, inung ka tiurduso ka simbayang, inung ka ginkan suda ka di ka simbayang, kakagi akalak ka saging kutwasik sa Allah. Ngayon na isa din minidaawaw mga tao sa narakasakar, masala ka kumpi sakar, kalulam na kuminan musallin. Anto na ay kaya pakasuldiyo sa gin kaya narakasakar na sumimbag sa mga tao si kung narakasakar at tigilan na kagi ada kami mapansi kumisisambayang. Nagyuto'y sabab langwan na dibsambayang na pakanarakaan wallah. Pawalul musallin alladina humaan salatim sahun. So while duduan yan sa mga tao sa mga sambayangiran na biindidarenuran nagyutuang ko to mga tao di niranon sa sambayang yan na ay mapambalagyan niran sa alungan na baron ng utawalin while na inong kautugin ka naging kutua kapalpalpas sa waktu kakagi kalka si saging kuto while kalka si ukanarkan wallah naginan imaana akalak si ikwallah sukanggal bakang ka kuinisugu wallah kaarap-arap ka kubalas wallah nagusto kita palakan kako ini sa parullah kakagi akalaka siku siksa Allah inita palaka suka priba kakagi akalaka sa geng kutua siksa Allah mga tao siksaan wallah siku naraka sabab sa geng kutua diran kapriba inita palaka so ang darmat ini tapal kasulangan na ini sa parwalla kakagia kalkasi ko siksa o Allah subhanahu wa ta'ala naginan isabab upundra katan mapadal maging kaya umani isa ng galbak niyan so inisugu Allah kakagia arap-arapian si kubalas wallah umani isa na itapalakyan so inisa parwalla kakagia kalkyan si ko siksa wallah naginan ikambu ka irakatan wallah siku ka mga kabarakatan apun siku mga langit nagukamak kabarakatan apun siku lupa gito'y sabab aging kay akalak siku wallah na upuun rakatan wa imakaprarad na mitagumpiatan anday ni kapakaprarad wa aging kay akalak sumya nga una pagtaw na may padalam kiran naging kay akalak siku wallah na mihileran din subalasiran sa dunia. Ad na sa katawa mama, padagang sa dinis. Nakyang kutwa din yan di kandagang sa dinis na matatago sa kalaksik wala, api anda din matatago sa isaging kaelew dunia. Na niya kay sa alungan na dindagang sa dinis na siyagadan niya naging kaolay. Na tialuan o bai saging kutawalay tigyan na hay farak na sulka ka pamasako saging kaya dinis ka na sumud na yanin kaya pakasud na minggagalidag yung kuto mataida bago tao na sukyang gagalid yan
na tige na iman tu at tige man na ina dead na tao sa walay. Enwakan sa katialuan kakagya sabab po kapkababay akan raka na miatid na tigin man na iadikan raka di pamlano na kati atigan na miatuman miakandar pa ita. Na iman tu at tigin man na ina ipanggulalan akan subabay akan raka. Na udi kayo sa geng kaya babay akan raka kay panggulalan ako babay akan raka na tawag na kan naging kaya sisirin-siringan na so para ka na nabunuan niyo kapikaditan ako nin sa marata. Na miyalero o so tindag, miyawro ang kuta sa katawbai na agi ako matay na may mikiran so para ka na. Na may pikiran na tigin na sumang ko tigan man isa dasal. Dahil na ka na sumang ko sa na pitero yan sa ging utabay at tigin na badi ka pa kaya tigan man na iya makasung ako daan sa dasal, makasung ako daan sa pitero ba iya di kan paliw ka sa solda walay na adnap kasungan sa dasal na sumingon so parak na kagay ko mga soldun na may mga nisi ko Allah sa kapalagwin niyan sa giyang kuta marsi kaulawla na sa giyang kutua kaya pamang niyan si ko Allah na may pikiran sumungsig na uman sumungsig na ipanagupian niya plasyan siya ko ulunian niya plasyan siya ko igalagalayan siya kunditar niyan nakagi ko may plasyan siya kunditar niyan may gagalagalayan sa bukyan may panagupian sumarsik na aluminyo sa ging utabai nasukele no ging utabai na tiga na ya majnun okhruj min baiti hay pambeteng na liukad ni man to sa ging kawalayakan na giyuto'y sufarak na may kapiyagin nun ng katigan na iman to na pagaliw ako na may kaliw sufarak na mas salapot tae teti nakagi ko mati na langon na kabalakyan na tigin na di pa ka di nang kibo sufarak na kasabab sa gyan ko tuwa kaya bonian sa marsik nakagi ko makapasad makarampay sa wala misuti na siyambi anun wala sa miya kamot-mot na taman sa ayanib turan si ko farak na miski ada kabro miski kagi ko matay so farak na inisuratiran na kati iso kubur o miski miya kamot-mot kakagi apun ka ko minitundok so farak na kaya miya buong ka ang ginutabaw niyan andin kasagadin sa gong talalan na miya kapia-pia, miya kamut-mutabaw, miya buong ka. Nagyuto itutulan tano si iku tao, miya padal mo so kalak si iku Allah. Kakagi upun ka mapadal mo si iku kalak si iku Allah. Na apian to na unun ikidiir ka o mata idabay. Ikikidiir ka o mata idabay na di kaun kisuswa. Nasaging ka emasa na kilitan o surar katan o kalak si iku Allah. Malubayatan to. Ginan kaya pa kadaag o mga tao mga unon tanu giyan kan nakiyatagukiran o kalaksi ko Allah giyan kaya kalaksi ko Allah na giyan ko to sentan na so kinggularan ka kung inisugur ka Allah kaarap-arap kasi ko balas wala nagusukita palagam kasi ko inisapar ka wala sabab sa giyan ko to kalaka si ko siksa wala beauty paganay rarad o parate sa gen kay alungan na mori rarad o parate sa kasurga na gusto ka narakan kepadal niyan kaso kalaksi ko Allah ikadua ararad na tahqiq as-su'ur al-haqiqi bil mas'uliyah gen kutwa ketanto niyan sugdam atitu ku atas tanggungan ketantunyan sugda matitu ku atas tanggungan ka si ku kimbabalaan ka ku dardupa ka kimbabalaan ka ku mangawata ka atas tanggungan ka si ku kababalyung ka dato kung datuan ka atas tanggungan ka si ku pimbarang amagal bag na kagadam ka to sa din kami penderay nun kakagi kalak ka si ku kanarakaan nagu-arap-arap ka si kasurga no Allah sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullu mas'ulun an ra'iyati
al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, wal rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun fi ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulun an ra'iyati, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyati, wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Pala-palayakan wa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiaguan sa sangan pala-palayakan pagipat na umani pagipat na ipakaisuon sa pagipat niyan. Sudah tu na papagipat na ipagisuon sa pagipat niyan. Sumama na papagipat na ipagisuon sa pamilya niyan miya siya pensiran. Subai na pagipat si kuwalayo darudupayan na ipagisuon wala su pagipat niyan. So tala sugway orepan na pagipat siku tamo ko dato iyan na ipagisuon wala so pagipat niyan pala kanud na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna sanganiw adna pagipat niyo na man ipagipat na ipagisuon wala so pagipat niyan ginan ikadua ararad o paratia sa gen kaya piya manutultan wa kasurgaan na kukanarkan ako sumapanggulo la sa along namori akad niyan rakatano so gda matitu ku atas tanggungan. So mga dato na upama ko magdamiran naging kaya atas tanggungan din mala ayad na mababaloy sanggar ayad na mababaloy kiragairan siya ko kadatuiran na sukasurgaan na di sumala kataguan siran sa kalaksi ko Allah kataguan siran sa panisa kay si ko Allah upama ko sudah tu na mapikirian so kisasakal niyan ko pamilya niyan na datal na to kisakal niyan si akong datuan niyan na mitugumpiatan ginan so miya nga unaan tanong mga pagtaw na miya kapararkiran naging kaya kalaksi ko Allah kakautuwa miya na atutultano so Umar ibn al-Khattab na si saging utakya datu yan nagibu kapagaguro ken kapagasugadian ka ubabud na tiga mani adna maririsaunta sa Iraq na ipa kay sirak nuto Allah sa alungan na mori o inwak nuto da PPS o mga lalandiran ay minigura ko Umar ibn al-Khattab na ubad na maririsaunta sa Iraq kain niyan ko nuto da ka PP aging utang mga lalandiran na ayap na rin sa pagtaw niyan gito sabab niya ko ladiyon sa Umar ka diyon niturug kapagipatan niyan siya ko mga pagtaon niyan diyon niturug kapagipatan niyan siya ko mga pagtaon niyan antaon ni karag ng kiran antaon dakiran makakan antaon nun dakiran makagabi antaon nun adna problema niyan kiran niya kay sa Umar na dindadala ka o gagawin na miyale niyan aging kutwa arang-arang apoy apkile niyan solo apkile niyan na pianarosa niya naging kutwa solo arang-arang yan apkilay na miyaman niya naging kutwa apoy dadatulan naging uta sa katawbai alalibitan ng mga wata yan na pangguraw na inisa no maratigan na hibay yan to naging kaya dadatul ka na tigin na kod na dadatulakan at tataguan na kan sa gaguator ka uman gumuraw kang mga wata kan na biyaga na kang pakadili na mga piyaginuiran ka ay katuiran na pagkansiran na ida omid na tiga manay sa Umar tiga Umar inun yung dawan sa Umar di kanon niyang katawan ay pitero ang kautuwa ba na tiga na inu kami nadato yung Umar di kami niyang basay katawan na sa Umar ibn al-Khattab na katagon sa kalak na miyaling sa walay na miyanin mo piyanin mo yan ang kuta mga panganangkan napiyo ko niyan suwat ay na salim nakagyo ko makanul salim na tiga na ama na siyang karakang pikayuton pikayaw diyan ka na mga panganakan na yapitiro Umar na kanabang ka tiga man ikaw idiso at tas tanguan na kan salungan na mori na sunso Umar sumepipin kung saging utuwa mga panganakan na inutian saging utabay na sa kanin di miyanindaan saging utapanganakan nakagiya ko mi paninda ano umaraging utapanganangkan
na maluto yan na piyakakan yan sa mga wata o giyong utabay na kagaya kumusog silan na tiurog silan na tigu umar ibat si ikwalla ka ayap kigur o kinan na sabab sa kaor Peter and sa giyong utabay at tigan na hibain na mapita na sungga ko umar ka ang kanang kasanggi sa basit yutod ni miyaw lola agyan ko to datar to kaya silbi si umar si ko pagtaon yan ginan giyang kay akalak si ikwalla na andin ni kapadalmian katanong mapadalm si ko dato mapadalm si ko talasugwe paman na sasanaan ko galbag na minisano ng kutwa galbag yan datar aging uta sa katawa mama pangunong sa kambing siya gada no umar na tigyan pasay kaming kasaging kaya mga kambing ka madagal na tigaging kutwa talasugwe at tigyan na inni mamlog sa kanman na talasugwe ad na tigyan na kirak saging kaya mga kambing kakarakayo datu akan na tigyan na pasaya kung gawin na tigyan man na ikaw bapagaw masulato ka na panutulang ka na kaya na arimaw kaya marangit pangayaman sa mga kambing yan na tigyan na ya umar ayn Allah hay umar nga anda pasamatago sa Allah anda tigyan man na imatatago sa Allah o pamatigyan na pasanakan sa ka sagyan kaya mga kambing na makumasudat wa ka napter na kanun kaya na mawarawa pangem so kambing yan di benar kapi pasakur ka na may katantang sa umar na niyaw niyan na kaya pa kumaging kutwa datu yan na inisian yan so datu yan sa tigyan na hay datu na pamasaan kur ka tigyan man aging kaya oripin ka kataya so katiruin na pipasaw naging kutwa kurip nun na biyelo niyan ang mapiataw sabab busaging kutwa kalkihan si Allah pamakuging kaya kalak na matagur katanong taman si kung mga wata nakatagon sa kalak kaya kay saad na tutul wata amalay kalak si Allah apsusukat siya amayan nasukap susukat yan na inuwasyatan yan na yung kutwa amayan tiyan na itakillah wala tuti'amna ila al-halal fa innana nasbirul ju wala nasbirun nari yawm al-qiyamah hay ama tigyan man ay nakaginip susukat ka nakalakang kaming kasi ko Allah kamata na tigyan man na iya kesabaramid din so umos saging kaya dunia na amid di kesabar so naraka jahannam amid di kesabar so siksa si ko Allah upong ka makasukat sa haram na kaya pangarkan niya mayan sa may kasagadag mo tama yan sa kaya pangusyatiro naging matawata yan ilayin naman na ito taman siya kung mga di titibayo na upong katago sa kalak siya ko Allah na makapaginuntulan sila siya ugal bakiran laman ang kung padagang adiindagang na tigyan siyang kutuwa may panutultan pa na tigyan siyang kutuwa tayo na bago tawa hay karitan ko na giyan ka na nadagang ta gatas na may ito may pandagang ta kada ta makakuha sa gatas na sawag nga tigi man na sayig kakasawgan kasayig na miya kalasugatas ta tigi wata yan na hay natigan man na bangka di katawiya gi isu ipsi paro umar ipsi par manu umar aging kaya kapamaltik natigian na good na iya tigian man ay baitayan niya tigian man ay pamakin nag umar batan yan pagilaya na happy tero aging utawatayan na pabagwataw na tigian na inka na amirul mu'minin la yarana farabu amirul mu'minin yarana ay inaatigian na ibtad taon sa so amirul mu'minin na ditan yung pagilayin nakagiatigan man na isukadan o amirul mu'minin na imanto na pagilayin tanan na may naguto umar aging kutakatiro ang utabagwataw na meling sa walay na piya mo ko niyan sa mga watayan na piya kay pangaruman niyan sa aging kuto isa ko mga watayan na susalim na may pangarumaw salim aging kuto bagutaw na pagaan tanu mimbabota sirang padsa may pagapuran so Umar ibn Abdul Aziz padsa may pagapu aging kuto bagutaw aging utakaruman niyan na susalim so Umar ibn Al-Aziz ay kalima khalifa radiyallahu anhu ginan ikadua mapam kepadal mereka igra piratiata susurga usug neraka piratiata alungan namori ketang kedian
Katanto niyan so masuliya atas tanggungan ta si iku madaglataw upam ako suloks na magdamin so atas tanggungan niyan si iku mga wataian inudamakan si wataian kasabab kiluksiran na di sumala mga panisakay mga panabnar galbag kakagiaging ko to kapangalbag yan na liupan sa ging ko tabala sa kakawan yan sa kapangalbag yan mabasa alungan sang ko to dinian din basukan mabasa alungan sang ko dinian permiran na paduto sa ikasusuato Allah aging ko to din kapermir ka adna miya bala ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mama miya kataga-taga sa lima nakiumusyan nakagikumakamusyan na inarkano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini siya mamaunong kayo ni pagarkayang kaya lima ko natil kaya dunya hibuha Allah giya sulima ap kababayan wallah sa kira sarasenian galbag gyuto isabab pepikirang ka aging kuta gastong ka ko pamilyang ka nagyutod ni malaasad kang ka kaso dinaron ang fakto fisabilaw dinaron tasadak to ala masakin dinaron ang fakto ala iyalik adam ho ajra dinaron alladhi ang fakto ala iyalik ayat tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so dinara tiga mana iya penggaston ka sa lalan sa iku Allah so dinara penggaston ka sa iku di pagakan ni pamaging ko mga miskin dangwa na sadkang ka na ayam malaon ibalas si iku kapamagay na so minibgayin ka si iku pamilyang ka ilan manutuang ko to balas akakuaulok si sagyang ko ta din ni kapanabnar sa anda manay din ni kang gasto si iku pamilya niyan nagyuto ang ko to dataruto na pakapukas ka sa atas tungwan nakapukas ka atas tungwan so mambusubai na ipagisuon so atas tungwan niyan si iku walay niyan aya katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayo mamraatin matat wa zazuha radin anha dakhalat aljanna san sabaya kapandagan nakapatay kamasuatun si dardupayan na bagyan sa surga isa pinakatiru Rasulullah almaratu idha salat khamsa wa samat sahara wa ahsanat farja wa ta'at ba'laha faltadkhul min ay abwab aljannati sya'at so mabai pisimbayangan yan so 5 waktu piamosan yan so Ramadan nagusin niya piyan so ginawa niyan nagpapasinod ko karuman yan na pagkasud no Allah siya kasurgan gyuto'y sabab sumambu so mga bai na siya ayatas ng wanda na girang giya sudawalay atos ng wanda na sudawalay karuman yan gyuto ikadua bali ging kaiya kalak si ko kapaparati si ko alungan na mori katanto niyan rakatato atas tangwanta ko siringanta atas tangwanta su siringanta tunay atas tangwanta so kasi siya pata si kulalan ka adna sa kataw miya panutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mama sumiyagad sa ging kutuwa lalan na miyalay niya ng kaiya sapa kasurok na mialang si kulan na tigaging uta sa kato mamaibit la unahin na hada hatta la yu'di ahadu minal muslimin ibit si ikwalla ka di ako din may po sa ging kaya lalan di ako nun makuha ging kaya sapa kasurokan ka may na namira nga sa yan si mga muslim na kinuha ng kutuwa sapak sa ging kutuwa lalan ang mabubalag sa mutalan faudakal janna nagyutubo minisuldian siya kasurgan giyanan kabnar ka usiringan ka pipian ka sulalan yan na may kabangkad alang isulalan na antunad mga day imbalas ka wallah gyuto ika-2 rarad o kapaparati ang kasaging kaya penutultan wa alungan na mori ikatlo rarad na tahqiqul akhlaq al-fadila katanto niyan so kambilang ataw katanto niyan kaso kapaparangay sa parangay mapya mapakapian niyan ipaparangayan so tao mapakapian niyan ipaparangan so tao paparatian niyan so alungan na mori paparatian niyan so surga agunaraka paparatian niyan so katindigan sa alungan na mori aupun kan paratian na mapakapian niyan so paparangayan ka sabab sa
Agiyang kutua inipakay sa ko Rasulullah, ya Rasulullah, inna fulanan tasumun nahar wa taqumul layl wa yasi'atul khuluq tu'dhi jiranaha bilisaniha qala la khaira fiha hiya min ahli nar. Hey Rasulullah atigiran na baiyaya di niya ni pamuasaan su kadaundo, di niya ni panambayang su kagawi, mapasang ka pamuasaan o mapasang ka panambayang. Ugiid na sa kanya na maratai adal si siringan yan kamarasta yan so siringan yan kuban yung buka panaruan na ayapitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiga na la khaira fiha hiya min ahlin nar. Dahil na kapianan na abai katawanan si iku kanarakaan naging kanan bara puasa bara sambayang sa kiyamulail ugiid na masisiksa iyan so siringan yan kuban yung bukateru man naruan na ilatilat ko siringan yan man naruan na ilatilat yan sigo mga siringan yan ginguto ang mga rata agal bagyan na pagulugan yan sa di mapia di marsika pagulug niyan sa ginguto siringan yan na sudah taruto siringan na giyuto at tigura sulay din nakapin yan Gin kutua katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingan la yadkhul jannata man la yaman jaru bawa ika din pakasul sa surga so tawa di pernak umukarna di pernak o siringan yang so karata yan yadat gitu so paparatian yan so ulong namori na mapakapian ni paparangayan sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigan na mamin shay'in athqal fi mizan husn al-khuluq dahil natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagkalawan sa mga kapanpanad agatago ko timbangan tao sa alungan namori banyan kalawan niya ging kutwa kapian yan ipaparangayan banyan kalawan niya ging utakapian niya ipaparangayan ginan imiyakal simbasi ko Allah agyan kan na kapi apaparangayan kasulbang kako problema o padka so kalalakaw ka sa kipagunutan kako tao mga problema naging kutua kapakangging kaaguna si ko mga tao na sakay pagkababayan wallah sakay permaro si ko Allah ahabun nasi ilallah ang pauha ay pagkababayan natin ko Rasulullah wallah si ko mga tao na so malakiran ibali malakiran iguna naging na pagkababayan wallah bon pagkasagad a problema ba niya dip kasuld wallahi la yamsi ahadukum fi hajati akhi khairul lahu min ayataka fi hadha al-masjid shahra ibatsi ko wallah ati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasuki tundog wisar kanu si ko pagarin yan ang mga problema nasukin itundog niya nun na tumu ito malaot ito balas adi suka pag-itikapan ko mas gitaran sa makasaulan upama kung mag-itikap ka kung mas giturullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa salungan bu lima waktu kaya panambayan ka na malaatan to ka kung kabalas dito sa bapaso babakar na may kaysa mag-itikap na ayan yan bu iniliwag yung kuto ang may kasulod na sa kataw mama maka problema na inugupan mo babakar sa gungta problema na kagi at na surasulal na metero yan aso kitundog ni sarkan ko problema o pagarin yan na makalalaw na to sa balasi ko adiso ka pag-itikap kung mas gitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa makasolan ginan ikatlo maparadyan kata igira sa kata napaparatian ta swalungan na mori paparatian ta surga usun naraga paparatian ta suka pagkataling masalungan na ipagkalagataw to na mapagapian yan so paparangan ta kadar kata suka pamaganta kadar kata suka suruyan kakagia miya aloy Rasulullah apsigsa ang kuburian naging uto ang suruyan yung ito ay din yan lakaw sa dalmengad na katurmo nagyuto ipsiksa sa yung takuburian nagyanan ay saba pa pagapia pagkabilang nga tao so tao apaparatin yan so alungan amore ikapat na itharul akhirat ala dunya wa sabru ala sadaid so kapag albiyata sa alungan amore di sa dunia nagusto ka sa barata si kung mga murala apki tanbarakta Gyan ko tuwa
kapaka kakataralbiata siku alungan na more di sa dunia. Mia kaysa mia panutula sumakaro mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mia pikiran naging kutua tigiran na so langwan na dato na kaasaan yan so mga karumeran sa imbulawan yan, kaasaan niran sa sudawalay nasa katanwa tigiran man na iya so karumatan wada lawan yan na kababayan ng Allah na anday may asayan na katanwa, anday mga imbulawan tanwa, anday langwan taman nada na gutwa di pagaliw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaalangin na rin sa paitaw na kagi ko gyuto di mauluran na di pagaliw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini kadali ang mga sahabat sa Rasulullah sa tigiran na inwa di pagaliw sa Rasulullah na sumialam sa Abubakar ka uba makasud na din kay dini na sumialam sa Umar ibn Khattab na kay dinan kay ko mga karumo Rasulullah sa Umar kay giyang utakatagasiyan na mayroon sa Rasulullah atangan diran sa sud adiran pagaliyon na tigu Umar ibn Khattab mamimikiran ako sa Mikala o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Peter Umar ibn Khattab Rasulullah sa kanatigan na may kasa so karuma ko na di ko na nipamantunan sa diyang kagabagwatigin na pantula na may kasi nga sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigin nag-iisabab daw ko magaliw ka atangan ako mga karuma ko na dito sabab pa inituro naging kaya ayat ya ayuhan nabi kulli azwajika hay nabi na tiruan ka kung mga karumang ka in kuntun na turid na hayat at dunya upang makusiran ang mga karumang ka na kabayiran so kapagintaw sa iko dunya wazinataha na gusto para hiyasanon fataalay na umatiakun na tiruan ka kinasong kano si kapakanggian na kan sa kano pakanggian na kan sa kano sa kabatsan sa kabaya iyon na ibigyan kanu upang makuha kabayaran na sa dunya na ginan gulo lang kahi Rasulullah pero ang garasong kandakan kapakanggian na kan sa kanu gumaya san sa kabaya iyon na kabaya iyon na ibigyan kanu o sarahun na sarahan jamila na ipamblaga kan sa kanu mambusa kang blaga mapia in kuntu naturid na Allah wa Rasulah wa dar al-akhirah فإن الله عد للمحسنات منكن أجرا عظيما upang mapmanatigo Allah kusiran ama karumangka na aya kabayaran na sa Allah kabayaran sa Rasulullah kabayaran sa alungan na mori na mataan at itilagadan siran Allah sa miya kalalabalas na so kiniturunay na Peter o Rasulullah ko Aisha hey Aisha na anapter ng ubawang kadaan sembaga kudas kadaan siya kumangalos ka pianutulian naging kaya pamakos ka na kabaya ka sa dunia na ibigyan ka mamuso kabaya ka na din mamukya talakaw ka na tiwa ay siya di pinanan kailangan ba kumyudas siya kumangalos ka kaskad na gusto Allah gusto alungan na mori kabaya ka nagyutoy igida apirati atas walungan na mori na api kargan sagadr kata siya dunia na tumuntap man so alungan na mori Miya kaysa aso bawat Yasir na psigsaan sa Makkah na ayaw ini talukiran Rasulullah na sabran niya ala Yasira fa inna maw'idakumul jannah. Hay bawat Yasir na sabar kanu ka mata na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayad mambuadin di iyo na suka surgaan. Na miya kaysa panad na miya panutulabay at di ka na Rasulullah na pamang niyang kasi ko Allah makapiyak ko ka di kan tingga nang ngaya masakit rakan na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in syi'ta da'autu Allah ta'ala ayu'afik faqalat sa asbir in syi'ta sabarti walakil jannah upama tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakabaya ka na pamang ninakan pamating manay ko kabaya ka makasabar ka matigir ka nang masakit ka naraka so kasurgaan na pamapan ko kabaya ka ipamangnikan si ko Allah pakabagur ka niya napakabagur ka na pitero agyan ko tabay sabar ako dun tumo nang manatig manay subalas wallah giyanan mga rad agin ka kapaparati at tanong sa alungan na mori
Giibu subang sanyo siya Hudhaifa Muhammad Abdul Qadir Alawi Guru Adim da sa Kablangan. Subhanaka Allahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.